Chelsea Olivia ajak para ibu waspada. Iklim tak menentu bukan hanya memicu batuk pilek pada bayi. Cuaca yang tak menentu kini meresahkan para ibu tak terkecuali Chelsea Olivia yang telah dikaruniai 2 anak. Menurutnya, para ibu patut mengantisipasi cuaca ekstrim karena tak sekadar membawa dampak batuk dan pilek pada si kecil. Istri Glenn Alinsky mengingatkan, anak terlahir dalam kondisi kulit sensitif. Jenis kulit ini terus berproses seiring tumbuh kembang buah hati. Karenanya, orang tua wajib menjaga kesehatan kulit anak karena bukan tidak mungkin terkena ruam. Iklim yang tidak menentu bukan hanya memicu batuk pilek pada bayi. Si kecil terlahir dengan kondisi kulit sensitif. Kulitnya terus berkembang. Karena itu, masalah kulit seperti ruam popok juga bisa terjadi, katanya. Chelsea Olivia mengajak para ibu mewaspadai ruam dengan mengganti popok secara teratur. Yang tak kalah penting, cermat dalam memilih popok buat anak. Sebagai ibu, sudah seharusnya mengupayakan solusi untuk menekan risiko ruam popok pada anak. Ibu perlu memperhatikan kelembapan ruangan dan mengganti popok secara teratur. Selain itu, memilih popok berkualitas baik. Chelsea Olivia mengulas. Bintang sinetron Melati untuk Marvel merekomendasikan popok berteknologi super absorben polimer (SAP) yang membuat daya serap lebih cepat dan rata. Ketika si kecil beraktivitas, popok yang terguncang tak akan menggumpal atau menggembung di satu titik.